Tu sens que tu as la gorge qui commence à te gratter à force d'osciller entre le chaud et le froid en cette période d'automne. Pas de panique, j'ai une astuce naturelle pour éviter que ça s'aggrave. Donc dès que tu sens que ta gorge commence à te gratter un peu ou que tu as une petite toux sèche, c'est le moment d'agir. Prends une cuillère à soupe de miel, ajoute 2 gouttes d'huile essentielle de cyprès. Tu mélanges bien ça dans un verre avec de l'eau et tu prends ça 2 à 3 fois par jour. Si ta toux devient un peu plus grasse, tu remplaces l'huile essentielle de cyprès par 2 gouttes d'huile essentielle de thym. Tu continues à bien le mélanger avec de l'eau. Attention parce que le thym peut être un peu fort. Donc tu le mélanges bien avec de l'eau. Continue pendant 3 jours et si tu vois que les symptômes persistent, n'hésite pas à consulter un médecin. Si tu as aimé, mets un like, ça me ferait plaisir. Allez, bye.